È padâ kala ghâpanèka, ta' kalabân èsangka-sangka. Kabâdâ'ân Putri Lorèng è sa'at sèyang arè mangkèn ka'dinto. Asopenna kalabân sèttong orèng lakè' mènangka sè dhâddhi prajurit neng è Istana Lorèng. Orèng sè sakalangkong patot tor parjhughâ. Mèla dhâri ghâpanèka, è dhâlem mèmpèèpon Putri Lorèng, bhâdhân kaulâ ta' ngaonèngè. Dâ' ka Putri Lorèng. Paman. Ngèrèng padâ areng-sareng. Acora' raddhinna dâteng è mèmpè, Paman. Acora' sèngko' cè' kerrongnga ka raddhinna, Paman. Kang Mas, Yaya Mursalim, panèka'an bhâkalèpon Junandalem, Kang Mas. Dâ' emma Raden Mursalim rowa. Cè' terrona aparèksa'a. Yaya Mursalim. Èntaraghân la ka dokter rèng ghândhâng. Kabhuruna dân kaulâ tekka, adhâlem pèkkèr ta' kowat nèser. Maju ta' ghentar, Putri Lorèng ta' kowat nèser, nèser. Apolonga ta' apèsa. Maju tangan. Aparèksa'a kendhâlâ ka dokter. Acora' sakè' bhunten kakabbhi sè ghândhâng. Apolonga ta' apèsa. È dhâlem pèkkèr ta' kowat nèser, mon jhât èsto jhâ' pèra' jhânjhi rèng ghândhâng. Rè-karè èsto pèkkèran nèser, karè èmana jhâ' pèra' jhânjhi rèng lakè'. Karè èman jhâ' pèra' jhânjhi, jhânjhi. Ida Kendel, Ki Ajeng. Ka'dinto sè anyama Raden Mursalim, pon ètanjhungè kalabân para sahabatèpon. Radinna molaè ghellâ' marongo' ta' èsemma'è. Èngghi ngèrèng semma'è, pola mè' buru marè ajhâmo ka'dinto, Jeng. Ta' osa karèkong, sayang. Dân kaulâ pagghun èman nèser ka panjhennengngan sorang, Kang Mas. Duh, kah ma' bâriyâ, Mursalim. Nondhu' patot, onga' patot. Yaya Mursalim maposang atè, atè. Ghânèka dhu' nondhu' bânnè mèkkèrè jhânjhân bân Putri Lorèng pagghun èpatolos, karè èman Telaga Patè. Buka, ma' takèr Telaga Patè, Jeng. Maju ta' ghentar Telaga Patè. Kentongan atè. Apolonga ta' apèsa'a. Orèng sabbhâr idhâ kendhil, pagghun ghâni konang Bilâ neggu', dân kaulâ tanang Kobâsana, Jeng. Sènga' tè-ngatè, Mursalin. Jhâ' patèyan ngala' fitna. Fitna pèra' maju bâ'ân. Pamèntana ètorodhâna. Karè senneng, Yaya Mursalin ka andi' sayang. Bilâ mèsem maposang atè, jhâ' bit-abit mon ngabâs dhâggi' mè' ta' ngèddhâ tèdung, sayang. Rè-karè èman ta' apèsa'an, karè nèser manyèttong Yaya Mursalin. Panjhennengngan sorang sè èkaposang, akabina ngèrèng akabina Kang Mas. Pas ngonjhânga Kè Pangolona, Rama Tomo anjing malang. Pas ngonjhânga Kè Pangolo Rama, Yaya Mursalin bân Kendhil akabina. Èsaksè'è arowa adhu Rama Irsun, nèko Ka' Rusdi, jhughân Rama Sanji Kahor. Ca'na terro neng sennengnganna, dua-duaan paman è kamar kapotrèn. Jhâ' patèyan kala'an fitna, Kang Mas. Dân kaulâ èman ka panjhennengngan sorang, sayang. Rè-karè èman ta' apèsa'an, karè nèser manyèttonga rèng ghândhâ. Jhâ' katako', jhâ' kaèmbâ, karè èman ta' apèsa'an. Rèng sè ghântheng Yaya Mursalin, lèlèyan atè Irsan. Apolong ta' apèsa'an, sayang. Dhâk-jeddhâghân dhungan dhâdhâna Kang Mas. Acora' dhungan, dhungan alsiyan. Karè èman tadâ' pèsana. Panjhennengngan sorang bân Kendhil ta' kèra moncar-moncar. Kak Jumani, Kaden, Saini, Kak Maraki. Saka'dinto acara panggelaran tayub sè bhâkta sareng sakanca rukun pamili. Amè' bâdâ sèttong kakorangan. Kong-langkong dâ' Alè' Rusdi. Jhughân Alè' Mas Nangiyah. Bulâ selaku wakil dâri pimpinan rukun pamili nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Ghân ka'dinto bisaos. Akhir kalam, summa assalamualaikum warahmatullahi taala.